Héi, tinggal di banjir. Tuh, ulang matané. Biasa lah, Bu, Pak. Biasa lah, Bu, Pak. Ulang matané, héi. Ada di diskotik Calonarang né. Héi! Tinggal di banjir kayak gini. Benyah tas dia, benyah. Aing ulung lu. Nah, ini kan ulung. Itu apa dia itu? Nah. Héi, méh ramé sepi nih. Héi, cang berpikir sebenarnya, uli cang baru negak ditu cang berpikir. Apa orang cang ada mencampur, ada nak Bali, ada orang mau cek nadok, ada orang nih. Om Swastiastu. Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bungut ya. Ngomongan kéto kan banyak lidah. Kumaha damang? Oh, apa? Kumaha? Damang. Apa artinya itu? Kéto dingeh cang nak ditu san. Oke, kumaha damang? Jiwa sing nawang napi banci? Tapi luar biasa, Plir. Luar biasa nih. Festival Seni Adiluhung. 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 Seni yang bernilai, seni yang tak ternilai harganya. Ada perpaduan Bali, Jawa, dadi besik mensejahterakan rakyat. Benar. Yén sing ulian raga nyén gén turis-turis luar negeri apa alih mai? Turis apa alih? Sing jak diskotik kemegahan to alih mai. Kenapa alih mai? Seni budaya. Seni budaya, benar. Yén sing raga ngajakin nyén gén apa buin ada festival kéné. Festival persatuan antara Jawa, Sunda, Bali dadi besik dini. Benar. Kiangkerang no kepus bungset ado. Adi rangga kepus bungset orang ci. Busan cini. Ada. Ci sing nawang. Rangda itu bisa dibagi menjadi tiga. Bisa dibagi tiga, tuh? Iya. Rangda bisa menjadi tiga. Ané selem tuh bulu cenik. Binyong ané poléng agak gedéan indik. Ané putih malah tegeh. Tua artinya. Busan ada ditu. Busan engkén. Jenggotnya putih tuh sing rangda tuh. Aduh. Wéh, léak, Ci. Jenggotnya putih jero mangku né orang nak jenggot tuh ada, Ci sing dadi awang-awang. Mahap, Pak Mangku, mahap. Wéh, bungut ci mahap, Pak Mangku. Mangku tuh sing ada misi Pak, Mangku ya Mangku. Mahap, Mangku misi sing Pak nggih. Duh, jero lengah. Tapi ada jaipong sandal. Ada jaipong. Méh cang demen nepuk jaipong tuh. Dija demen nepuk, Ci? Khususnya digoyang tuh. Kéné misi plir. Oh, khusus digoyang itu. Cang berpikir. Apa dipikir, Ci? Sing ya kelés bangkiang itu. Setonan pentas apa latihan ané paling cang sing bani nepukin doang, Ci. Né bunuh diri tuh. Adi bunuh diri. Busan misi boro tuh. Boro. Oh, misi. Bor, bungut ci boro. Misi sensor tuh sing nak bunuh diri tuh. Ada. Terus yang bunuh diri ada anak pertunjukan tuh. Oh, tuh bagian dari seni. Bagian dari seni ada misalnya ané apa lipi tuh. Encang sing busan ibu-ibu tuh gaya kan, Plir. Ada, Cen? Ada nak ditusan mara pesuang lipi mah kai. Oh, ibu ada baju gadang tuh. Ah, mah kai ya kalau yang baju bal nagih gitu. Oh iya, iya nanya lipi dawa mah kai. Mah kai ya, san. Baju bal cara kulan. Lagi dong, lagi dong. Ini lihat dari jaipong, Sang. Mah channel ternyata dari jaipong, Cipil. Channel? Channel. Apa channelnya? Cewek bahenol. Ada channel. Ada sekali jaipong tuh. Oh, tapi luar biasa do, raga gitu, nak tuh bagian dari seni sing gitu. Aduh. buin Festival Nusantara né, makané. Nusantara. Oh, harus raga bisa cara busan itu dingeh cang ada bahasa Jepang. Ada bahasa Jepang. Konbanwa kéto ya. Konbanwa. Oh, bahasa Jepang. Artinya asal ba bahasa Jepang tuh tadawa tuh. Tadawa bahasa Jepang. Nah. Yén modél selamat pagi. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu, selamat pagi takon aja nang Jepang tuh pang. Oh iya, iya selamat pagi gitu. Oh. Iya, selamat sore. Sandi kala. Wéh, ya, Ki. Oké. Selamat sore apa sandi kala? Men yén ba cang sing bisa bahasa Jepang kén Cina, eh. Nah, nah, ulah, ulah. Ada bisiang. Iya. Kantong sing misi pipis. Saku kurata. Ta, ta, belakangnya ta, Jepang, bo. Ta. Yén ci ngidupang monto sing nyak idup. Aki tak ada. Da, da belakangnya. Moy, yén ci mulih ka taban sing misi aki nyak idup monto ci. Sip. Atau bo aki tak ada. Yén ada nak majujuk batisné ilang tengah. Kaki tak rata. Adi bisa tak rata? Man coba aja sing kéné majalanin, oh. Kaki tak rata. Doh aja ada itu. Engkén. Cokor Ida Gedé Alit, oh. Adi Cokor Ida Gedé Alit. Oh, Cokor Ida Gedé sih, alit sih. Dua kurang bedik tuh. Ungu aja. Ulah, ulah bahasa awak sih. Cara bahasa apa biar tak Bahasa Inggris sih bisa. Bisa bahasa Inggris, raga hidup di dunia globalisasi. Dunia globalisasi. Dan malu. Nggih. Ada penglingsir Puri Satria di. Ané cén? Cok Ratnadi. Cén ora aja. Nah, nu jit di depan nih. Cén, cén di depan. Awak ji waduk ada itu. Awak ji di depan ora cén naik. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris, nah. Yén modélné bébék. Duck, bébék tuh duck. Oh, do masih. Duck, oh, do. Yén bébék duck. Duck. Yén bébék putih. Duck white. Yén ngejuk bébék. Dakep. Wéh, mau coba. Muji. Ulang, ulang, ulang. Yén bébék apa bahasa Inggris nih? Duck. Bébék putih. Duck white. Ngejuk bébék. Dakep. Mau coba sing dakep ngejuk bébék. Muji. Oh, yén bébék, oh, yén ngejuk bébék, dakep. Yén bébék ulung. Mageledag. Yén makanan bébék. Dagdag. Yén bébék jatuh cinta. Dag dig dug ser. Eh, bungut, Cik. De. De. Yén de depané. Asal ba bahasa Inggris tuh pasti kata bantu de. Ulang. Jadi, seandainya sakit. Desik. Sakit desik. Desik. Sakit panas. Demam. Eh, bungut, Cik, putih bungut, Cik, kecil, kotak kecil, eh. Nah, asal ba sakit panas tuh demam, dijo takon, Cik, demam tuh. Kalau sakit tidak hilang-hilang, depin. Sakit hilang-hilang, depin. Kalau sakit batuk, dekah. Eh, eh, bahasa Bali lodok tuh. Ngapa nyak sing yang penting itu bahasa Inggris dekah. Bahasa Bali lodok tuh. Yang penting itu tadi nyak kedé, kanggo ya amplop kan bakat. Asalnya kabut di Kintamani. Sayong. Kabut di Kintamani. Sayong. Adi sayong. Mau takon kabut di Kintamani sing sayong adané. Eh, jelema léak, Ci. Nah, yang ngéngkén nyak sing yang penting itu adané nyak kedék, raga apa mabayah. Ada, nyén orang dibayar mabayah. Nah, koné sama. Sama sing kén? Sama sekali sing ada apa. Ada. Wéh, ci sing nawang, jam 8 pun negak di jam kemo beli kopi. Cang, ao. Kopi ini buduh. Buduh? Buduh kopi. Buduh, buduh kén. Nyem. Tuh, sing jak nyem ada. Nyem. Kuang anget ini. Bungut ci kuang anget. Itu mau soléh nih. Asal gue ci man ngomong aja sih jadi kalah petani bungut ci. Bo mati ya san lampu kan, nu hidup. Engkén maksud ci? Tuh terang sih. Cek terang. Wéh. To adané BMW. BMW kén? Botak, melengis, wow. Ampura. Ampura, Pak. Pak Gusti to, Plir. Éngkén? Cek, cek. Cek, cek. Domi. Pasti, pasti di Kalimantan ngalih mik né. Bangka. Wow. Kaki kuda bangka. Minyak bangka. Tapi acara seperti ini, acara seperti ini luar biasa, Plir. Luar biasa. Busan cang banget bocoran itu. Sakit golongan cangé. Busan cang banget bocoran itu. Peserta yang datang hari ini, khususnya malam ini, peserta yang datang khususnya malam ini akan dapat door prize. Akan dapat door prize khususnya. Cukup bermodal 2.000 rupiah. Cukup bermodal 2.000 rupiah. Anda akan mendapat. Anda akan mendapat. Busung. Busung. Nyuh. Nyuh. Gula. Baas. Héi, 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 héi. Oké. Sembako murah nih. Sembako murah. Akan mendapatkan busung, nyuh, baas, gula. Gula. Gitu? Tuh kan digabungkan menjadi satu. Jadi apa sih? Ayo. Apa jadi ini? Bantal. Wéh. Bungut ya bantal mamang ya. Duang tali sih. Sekarang jangan main, eh. Pang mati polone, pang. Cek. Aduh, kadang céléng juga. Melah, melah, setrum mau bungut ingin. Budi ini ada mi ama barah ini. Tapi makané ada tes festival terus nu kéné-kéné, Plir. Oh, ya, ada festival kéné-kéné. Makané kedatangan tamu, Bro. Kedatangan tamu. Makané panak cang jumah tuh. Panak ci jumah kéné. Asuk cang di luar negeri. Wih. Joh saja, panak ci masuk di luar negeri nih. Di luar negeri asuk cangé. Di luar negeri? Oh. Masa di luar negeri kéngkén? Karena di negeri ya sing anak kan di luar negeri asuk. Eh, ya. Tapi di luar joh ada aneh. Tuh negeri ya sing anak kan di luar negeri asuk. Banyak setrum, ah. Eh, dia lagu tukang bek tau. Coba main cangé. Pasti sing Lan main pes pedal, lan mesetrum. Pasti sing tukang sound apa mi ini. Pegawai bank nih, bener pegawai bank. Bangsat lo. Wéh, mi jelema apa cini nyetrum-nyetruman? Eh, mi. Eh, ibu mula sing dadi kompromi, Bang. Leman pes peding ini kompromi. Lén bo jeneng cie jelek. Do ci nyamat pis gitu, Plir. Lo ati wak dadi seniman. Eh, seniman sing dero. Ini apa jalannya? Tangannya. Ayo, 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 makan kerupuk, ayo. Jangan. Yang kalau kemel lima jari itu tadi kekal jauh deh ya. Nah, do ci ngitung pis bedik itu raga wak dadi pragina. Bungut yang pragina di sini trumin. Jang nih, Jang. Ya. Nah, Jang. Yang bos yang kita nganggo, Jang. Nah. Diam kamu di sini ya. Do raga ngitung pipis, raga aing seniman sing pragina, aing seniman tuh jelek. Kan masa jadi nebeng, lagi nebeng seniman. Seniman tuh jelek. Seniman jelek. Ayo. Kamu akan seniman nih. Senang istri teman artinya. Iya. Seniman senang istri teman, maka kangguang dadi pragina. Bukan mana pragina? Ayo, pragina tuh dong ngitung pipis. Pragina siapa ngitungan pis? Bang, panitia ngitung punya pisau dia nyen. Bungut ya. Nak busan nak borin kan panitia kejap-kejap kena, nah yang penting bayah cang gitu ya cang. Ada ne raga dini di Puri Satrio. Eh, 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 lihat sih. Oke. Apa satuane? Ini nawang cang takon lu. Panitia apa satuane? Ilang cupak eh. Cuci, Pak. Hei, Pak, hei, hei. Manseng domiknya manseng. Hei, Pak. Pak Gusti. Busan to sing maan mik, mara cang mik ya. Kéngkén? Jani kanggoang ci sing maan mik, sing maan mik. Yén penari jaipong to sing maan mik. Sing maan mik. Mara cang mik ya. Cang agak ngerti né. Yén cang sing maan mik, kanggoang. Kanggoang. Yén penari jaipong sing maan mik. Mara cang maan mik. Bungut ya. Ya, gua. Ada né raga dini di Kéto satuané. Ada dini di Gobak Kosi ngiring sapamargan dané Gusti Ngurah Cupak. Ba maan makan, San. Di mana makan aja nih? Tuh kotak ada kosong amah. Di kota nih amah. Setrum, ah. Apaan bungut boy? Wéh, kekonyang nih nyetrum, Pak. Tahu, kecil yang tadi tekan apa kere? Mie udah. Sekonen galung bisa bangko cangé, Bu. Sedurung nglantur tiang ucapan selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan dumun yén né merayakan. Kanggoang da nampah céléng karena penyakit corona. Corona. Niki tampah. Jangan tampah jadi. Pango, pango patung kan pokokné. Sekan yang Gusti Ngurah Cupak aja lah kono, Le. Sekan, sekan. Mi, ada ngéngé, Plir. Jan. Oh. Ngéngé apa dong? Ngéngé gugu. Bungut, ci ngéngé gugu. Ci sing dadi meremehkan yang namanya ngéngé. Wéh, ngéngé ini nak ménak. Adi ménak. Nyén bani mapas ngéngé to. Pejabat ké, jero mangku ké, polisi ké, asal pada ngéngé pasti bekelit. Ibu yén saja sakti mujang sing jejak kéné. Sakti ngéngé to. Sakti ngéngé to. Dom yuk. Mak ngéngé to nak ménak, coba ci ke kamar mandi. Yo ke sisi takonnya kena nanti, Gus. Ngéngé apa masiram? Ci paling sing manyos orang ci. Ngéngé masiram. Ci nak ménak ngéngé. Aing kena ci. Hah? Au ka ci jak dék, Puk.